Hayırlı kis, hürmetli tamaşasılar. Эдде Башқұртыстандың халық шағиры Рәми Ғариповтың ижадына арналған йырлы мұңлы әдәби һәм кино кисәһендә ихлас сәламләйбез. Башқұрт шигъриятының даны һәм иманы булган Рәми Ғарипов әсәрләре безне был кисәгә рухташ итеп, замандаш итеп бергә йыйды. Һәм тап ошы киселә без Башқұртыстандың кино сәнгатендә туган яңа образды, шагыйрь Рәми Ғарипов образын күрәсәк без. Шагыйрь көндәлеген асып, оның ядмышына һәм шигърияты дөньяһына сумабыз. Min
Тамыр йыр ансамблі башқаруында Рәми Гарипов өздеріне Илшат Яхин ижат иткән минең йондыдым йыры яңғыраны. Күндәлек язу минең ғәдәтемә ингән. Бына инде 15 ел дәвамында мин уны алып барам. Кем белә, бәлки уны мин яшәүдән туктагансыла дәвам итермен. Һәр кемдең үҙен мавыктырган бер эше була. Берәүҙәр ғүмер буйы төрлө маркалардан коллекция йыя, берәүҙәр һирәк осрай торган китап эҙләй, ә мин бына яҙам. Мин уларға бөтә күңелдән ғазапланып уйлаган уйҙарымды, бөтә күңелдән тулҡынланып кисергән тойғоларымды ышанып тапшырам. Мин уйланыр, яҙыр, уҡыр өсөн төндө көтәм. Төндө һағынам, төндә минең серле илһам ҡошом уяна ла ҡанат ҡағына. Тик ут ҡына булһын, яныһын бергә, мин арымай тороп һүнмәһен. Көндөҙгө эш, тауыш, ығы-зығы уйҙарымды кереп бүлмәһен. Төндә мин ниндәйҙер башҡа кеше, башҡа уйлы, башҡа хыяллы, төн йөҙөндә тик бер төҫ булһа ла, донъям минең мең-мең буяулы. Донъям минең мең-мең буяулы. Ağlardı duyan bu demde Ama ben hüyem yine hüyem Bir gümüz balam bulhamda Anlamadım Bilmenin hin mini Hinin minen yanıp duhamda Ваклыктарым, ялған шатлыктарым Күңелемде күпме кимерде Hüngen kumer kewek Kurdum bugün utken kumerde
күзләр яҙҙың тәүге күкрәүендәй, күкрәнең дә йәшлек күгемдә, йылы ямғырҙан һуң балҡып сыҡҡан йәйғор булып ҡалдың күңелдә. Тик был яҡты, иң саф йәйғор нуры таянманы ике йылғаға. Миңә һин бер серле әкиәт тә, моңло йыр да кеүек йырларға. Мин аҡылдан яҙып һөйҙөм һине, һөйә алмам шулай ғүмерҙә. Көс ташыуҙан ҡулдарыма минең эш етмәҫ тә ине был ерҙә. Бәлки, мәңге юҡһынырмын һине, бәлки башҡа берәү тиң булыр. Ә шулай да һинең яҡты исемең йөрәгемдә утлы миң булыр. Seren yıllıdan, күҙ алмайым һылыудан, һыҙғырып та ебәрәм, әллә йөрәк ярһыуҙан. Их һыуға барыуҙарың, һыуы һирпеп алыуҙарың, тик баҫалмай һыуҙарың, йөрәгем ярһыуҙарың. Йөрәгем ярһыуҙарың. Һыҙылып таң атҡанда, һыуҙар алып ҡайтҡанда, түгелмәне һыуҙарың, түгелде күҙ нурҙарың, түгелде күҙ нурҙарың. Taşıyhım, elle yenilme mine, түгелді күн нурдарың, түгелді күн елеме. Taşımay taşıyhım, elle yenilme mine, elle yenilme mine. Күптән көлгәнем юк ине шулай, сабый һымак ғәмһеҙ, ҡайғыһыҙ. Көттөм, өмөт иттем, ҡайтарыр тип ҡайтмаҫ егермемә ҡайһы ҡыҙ. Ул һин булдың, килдең егермеңдә, ҡабатланмаҫ яҙҙы килтерҙең. Оноттороп минең бар ғәмемде, бар күңелдән мине көлдөрҙөң.
Күлдем, күлді тауда, күлді һыуда, күлді айда күктә тәгәрәп. Тик безнең туйны был изге төн, безнең туйга тагы ни кәрәк? Айды сакырдык без яныбызга, йондызларны, аккош юлдарын. Етегәндең алтын ижауынан бергә эстек без яз моңдарын. Қолдарыңдан уып төшердем дә, халкын яздың халкын, хулышын. Һәм күлдем, һәм исердем бугай, зәңгәр күзләреңдең ялыһынан. Еті кыздай ойып талгын гына, бейгәндә алтан елдәре төшкенәлер был дип курыктым мин. Төшкенәлер, булмас үндәре. Ней бирәем һиңә был өн өсөн, ней генә һуң булһын бүләгем. Ярым калһын капка төбегедә, ярымда бит минең йөрәгем. Хәтеремдә ул төн, хәтеремдә йыйнак бүлмәң тыйнак өстәле. Белмәй нисек кадер иде янә шарабыма шарап өстәле. Яшьлек таңдарыбы бар инеме бұның кәрәге. Хәтеремдә ул төн, хәтеремдә булмаһак та башка бергә. Яуган канатлы төндә онытаһым түгел гомергә. Хәтеремдә ул төн, хәтеремдә онытаһым түгел гомергә. Хөрмәтле тамашасылар, бүгенге кисәлә сыгыш яһар өсөн олы ихласлык менән популяр рок төркеме Дәрвишхан килде. Дим Кулахмәтов сүзләренә Альберт Габбасов иҗат иткән йыр Курай. Каршы алыгыз, Дәрвишхан төркеме.
Hayırlı kez dostlar. Monglo xalq yerdari hondular Kungel kaldı Ölkenler giderler Kimler yerler Kimler yerler İtleyimin balasağında Kungelle monglo Uray Belkerhav Yerlar beyerge Sakırav Bizden ülken yerler unudular Öğrengen hunglamağı Anlağı süner Bulgan illerden yerlerinde Kaydılı yaktı ümitleri Yaşlarımine koyular Yüreklerine Tağlaham yerdardır Olata yerlaham Yerlaham Kuray Al kuraydır Üren köyler Kandar teyhan Bizden ülken yerler unudular Öğrengen hunglamağı Anlağın süner Bulgan illerden yerlerinde Kaygılı yaktı ümitleri Menge bulgan yerler Kungildagi monglar Belgildekde gittik Kaldırıp yerler Bizden ülken yerler unutular Öğrengen hunglamağı Anlağın süner Bulgan illerden yerlerinde Kaygılı yaktı ümitleri Хаталарда була тормышта, тик тормышын хата болмаһын. Ошо Рами агайдың девизына тогры булып яшәйек, дуслар. Рәхмәт.
Шагане, ты моя, Шагане, потому что я с севера, что ли. Я готов рассказать тебе, поле, про волнистую рожь при луне. Шагане, ты моя, Шагане, потому что я с севера, что ли, что луна там огромней в 100 раз. Как ни был красивший раз, он не лучше рязанских раздолей, потому что я с севера, что ли. Я готов рассказать тебе, поле. Эти волосы взял я у ржи. Если хочешь, на палец вяжи. Я нисколько не чувствую боли. Я готов рассказать тебе, поле. Тал сабақтай һомғол буйһыныңды, күҙҙәреңдең моңһоу ялҡынын, нисек күрмәйем тик үҙем булып, әйтсә һылыу, етмәй аҡылым. Юҡ, бәхет тә һинән һорамайым, юҡ, наҙлау ҙа һинән көтмәйем. Үҙем наҙлап, үҙем һөйәринем, юҡ, быға ла мин баҙнат итмәйем. Тик һоҡланғым килә, оҙаҡ, оҙаҡ. Ситтән генә һине күҙәтеп, нинди көлөшә һиңә сәскә йыйыу, эйелеүең сәскә өҙәм тип. Һин үҙең дә умырзая мәллә, умырзая тулы аҡланда. Ҡағылырға хатта ҡулым бармай. Кит һин, күңел, кит һин, һоҡланда. Шаһанәм, һин минең шаһанәм. Төн яҡтан мәллә булғанға, мин әҙермен һиңә йырларға ай аҫтында арыш бешкәнен. Шаһанәм, һин минең шаһанәм. Төн яҡтан мәллә булғанға, Шираз нисек матур булмаһын, айда нисек матур тыумаһын, етмәй беҙҙең иркен ҡырҙарға. Төн яҡтан мәллә булғанға, ай аҫтында арыш бешкәнен, бөҙрә сәстәремдән минең бел, ҡәҙерлем, һин шаяр, йылмай, көл, тик иҫләтмә, иҫкә төшмәһен ай аҫтында арыш бешкәне. Шаһанәм, һин минең шаһанәм. Төн яҡта бер һылыу ҡыҙ ҡалған, иҫ киткес ул һиңә оҡшаған, көнләшәлер бәлки ул һинән. Шаһанәм, һин минең шаһанәм. Һеҙҙең алдығыҙҙа Рәми Ғарипов ижадына ғашиҡ, ҡурған егете Нәркис Янтурин. Рәми Ғарипов һүҙҙәре Нәркис Янтурин ижад иткән йыр «Донъя зәңгәр». Зәңгәр, дөнья шундай зәңгәр, ҡанатһыҙ ауысып китерлек. Был йылдарҙан тик бер үтер өсөн, ғөмөрҙәрең буйы көтөрлөк. Ерҙә уйып сыҡҡан йәшел өнә, тигә яҙға байрам күлдәген. Һин киләһең, юҡ йөҙәһең ерем, тик бер аҡ зәңгәр күлдәген. Ниндәй көс һуң тағы ҡауыштырҙы беҙҙе шулай зәңгәр иртәлә. Беҙ мәле елде иркәләйбеҙ, ел мәле беҙҙе иркәләй. Ниндәй көс һуң тағы ҡауыштырҙы беҙҙе шулай зәңгәр иртәлә. Беҙ мәле елде иркәләйбеҙ, ел мәле беҙҙе иркәләй. Аяғыңды зәңгәр шишмә юа, ниңә тулҡын түгел ҡулдарың. Беҙ килеп тә иттек, юлда бөттө, ниңә ҡыҫҡа була юлдарың. Ҡайҙа зәңгәр сәскә юҡ шул әле,
алып мин талбырын. Тек бенен хун талда бул дөньяла зәңгәр сәскә булып йөрен. Ниндәй көз хун тагы кавыштырды безне шулай зәңгәр иртәләр. Безмәне елде иркәләйбез, елмәне без иркәләй. Ниндәй көз хун тагы кавыштырды безне шулай зәңгәр иртәләр. Безмәне елде иркәләйбез, елмәне без иркәләй. Курган башкорты Нәркис Янтурин. Нихәлгенәң яҙғын ваҡайын. Килдем һиңә, килдем дуҫҡайым. Һағынып килдем һинең күрергә. Һырып хәлкәйеңдән белергә. Икенсе бер һиңә килгәндә. Һинең менән уйнап көлгәндә. Умыр зая бездән көлләшер. Көлмәгерсе диеп өндәшер. Тонда икән әле тупрагым, шауламады икән япрагым. Яңығына ваҡарасылғас, һының әле һинең яланғас. Тонда икән әле тупрагым, шауламады икән япрагым. Яңығына ваҡарасылғас, һының әле һинең яланғас. Тик ҡағылмам ғүмер заяғам. Былайда бит ғүмере заяғам. Ана инде кемдә байының. Хуш бул, хайыным. Тонда икән әле тупрағың, шауламады икән япрағың. Яңығына ваҡарасылғас, һының әле һинең яланғас. Тонда икән әле тупрағың, шауламады икән япрағың. Яңығына ваҡарасылғас, һының әле һинең яланғас. Wanapidam, wanapidam, wanapidam. Шауламады икән япрағым. Яңығына ваҡарасылғас, һының әле һинең яланғас. Тонда икән әле тупрағың, шауламады икән япрағың. Яңығына ваҡарасылғас, һының әле һинең яланғас. Рәхмәт. Надя, дорогая, получил твое большое письмо. Спасибо за рассказ о детях.
Целуй нашу дочку Лилию и скажи ей, что это твой отец целует. Человек железный, с каменным сердцем. Да, Наденька, окаменел я и даже не чувствую права тебе писать. Сборник все еще у меня на руках, и я сижу над ним. Сижу дико, тупо, бездумно. Обсудили в Союзе мой каменный цветок. Хвалили и учили меня. Все было как-то не по-настоящему. Беззаботно, поверхностно. В этом году начинают строить дом. Специально для писателей. Подготовка к экзаменам идет плохо. Не могу сосредоточить себя. Как-то нет надежды на аспирантуру. Все равно, кажется, срежут на экзаменах. Экзамены будут здесь. Ищут подходящую кандидатуру. Мою кандидатуру не рассматривают. Причину знаешь. Надо идти напролом. Ятып қалғанса атып қал. Надя, каждый день разговаривай с Салаватом на башкирском. Прошу очень, чтобы ему не безразличным был мой язык. Самые ласкательные слова говори на башкирском. Тренируйся и сама. Надя, кадерлем минен. Прошу, только не унывай. Крепись, ни на кого не обращай внимания. Скоро я сдам свою книжку и будет лучше. У меня, оказывается, очень много новых стихотворений. Около 50. Минем халкым бар. Уның авыр, катмарлы тарихы бар. Уның яулап алган хукуктары, киләсәге бар. Мин тик уның октябрь берген ошы хукуктарынан тулыгынса файдалануын, бір кімдің де бысырақ құлын худмауын, бір кімдің де оны мыскылламауын, оның исеме менен хату итмеуін генә һәм оның шагырдарының 5 елда 2 табаклык китап сыгарырга зар интизар булып йөрмәвен генә теләйем. Һәм ул китап үз халкыма барып йетһен ине. Иң гадел хөкемде мин уның авызынан ишетһәм ине. Минең бөтә теләгем шунда гына. Шул теләгем изге булган өчен генә мин бүген ямаулы салбар, аслы туклы йөрим. Балаларымды, катынымды интектереп. Шул максат өчен генә 8 ел төрле кешеләрнең утын һарайында, тамук бүлмәләрендә, товар складларында, гостиницаларда яшәп, ярты эш хакынды, кан яшемде түгеп яшәнем, эшләнем. Һәм бер генә юлда вожданымда, намасымда каршы төшеп, акса өчен яда алманым. Мин халкымдың сәскә күңеленнән бал кортындай ыньы яямын. Яямын да янлы ыньылардан хуш етле бер кәрәз куямын. Шугала мин беләм тел кадерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла, кәм күрер тик уны кәм күңел. Халкым теле миңа хаклык теле. Унан башка минең илем юк. Илен химәт кенә телен химәт. Иле юктың гына теле юк. Әсәм теле миңа сәсән теле. Унан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың, кеше булырга да хакы юк. Була алга мине моңлы курай. Урман далалардың хуш еҫе. Була алга мине бер сәсән тел. Урал тауҡайҙарҙың күк төҫө. Һөйләр инем һеҙгә, көйләр инем. Бар үткәнен башҡорт иленең, бар киңлеген халҡым күңеленең, бар хикмәтен әсәм теленең. Көсөм етмәҫ быға, хисем етмәҫ. Тик хaq әйтәм халҡым хаҡында. Бейеклек юҡ тыуған тауҙарымда. Бейеклек бар кескәй халҡымда. Һәр башҡортом минең йырсы булыр, ат атланып сыҡһа тауҙарға. Һәр башҡортом минең батыр булыр, ҡорал алып сапһа яуҙарға.
араша, сап сындырып, суын саптарым. Құран халым, илге хай салават, мәңгілікке әйдей сақтарым. Ай-хай салават, туған елдің құты, ай-хай салават, туған елдің құты, ай-хай салават, башқұртымдың қаны, ай-хай салават, ұлт халқымдың даны. Ақмағандай кире ағиден кәй, сөкілмәгәндәй ерге уралтау, салауаттың ері елді тынмақ, еңе алымақ рухын құралдау. Ай-хай салауат, туған елдің құты, ай-хай салауат, туған елдің ұты, ай-хай салауат, башқұртымдың қаны, ай-хай салауат, ұлт халқымдың даны. Башын имәгәнде, сидияттарыға башқұрт башыймәк. Ай-хай салават, туған елдің құты, ай-хай салават, туған елдің құты, ай-хай салават, башқұртымдың қаны, ай-хай салават, ұлт халқымдың даны. Ай-хай салават, туған елдің құты, ай-хай салават, туған елдің құты, ай-хай салават, башқұртымдың қаны, ай-хай салават, ұлт халқымдың даны. Ай-хай салават, туған елдің құты, ай-хай салават, туған елдің құты, ай-хай салават, башқұртымдың қаны, ай-хай салават, ұлт халқымдың даны.
Кетті құрайсыдауы. Қауышымда ол қалдырып кетті құрайын. Сақмат мұти бірей көйі шында қау құрайға үріп қарайым. Йоқ, мұңланмай құрай ят қолдарда. Ят қолдарда мұңғау құрайда, қуанмайда құрай, қайғырмайда, йоқ ол білмей хүйлей юрайда. Әлігіне ниндей мұңлы ені, бір бүйік ен ені баяғы. Қадір өлді, үнхіз, хүзхез қалды, енлі тарих, тылсым таяғы. Сыңырау тұрна қақмай сір қанатын, ұбылғандай бұлды уралым, қайтмас ерде қалды салауатын. Қахым түре қалды құралым. Көзден язды Париж, кең урамдар, сапмағандай онда башқұрттар, халмағандай жаугир одамандар. Қарауан харай іші, таш йұрттар. Таумағандай бейеш, азаматтар, язмағандай хаттар буранбай, ақмағандай хақмар, ашқадардар, ятмағандай ейреп таштуғай. Хүймәгәндәй сая сәлимәкәй, көймәгәндәй яңғыз зәрейха, қоңыр буға юлы қайда екен, илсі қайса қайда ил гиде, қытқылдамай неңе қара тауық, неңе бішмей қарға бұтқағы. Қайда байық, бейгенде айық, басқан жердейді ұт қалғын. Йоқ, үндәшмей құрай, құрайсығып, құрайсығып, үнхіз бұл құрай. Түтін үріп сірекейдігіне, қауып сығарға ол ярай. Тоқта, кетен дәйін қауышымдан, тұрмышымдан, кетме құрайсым. Көңілім бит, мың мұңдарыңа, мәңгілік бір ғұмыр юрайсы.
сыңырай осып килеге сыңырау торына Salam dine sıngrau torna Ural kayım mineng taugan ural kayım Ural kayım mineng taugan ural kayım İlkilerdi kelhilerdi oynar kuray kay İlkilerdi kelhilerdi oynar kuray kay Yok afat bey sıngrau tırnakay indeyra salavat bey sıngrau tırnakay Ural kayım mineng taugan ural kayım Ural
Күз караһы кеүек хакла шагыйр тарих дөрөслеген йырыңда. Сөнки ул тарихты халык корган хыялланып, хаклык турында. Кан яш түгеп, алган азатлыкты алмаштырма гыйбат иркенә. Барыбер һин матур була алмассың, карамаһаң халкың күркенә. Бер генә юлысын дөреслеккә, ул да булһа якын киләсәк. Йөртһәң һин йөрәгеңдә уны, тик шул гына емеш бирәсәк. Тик шул гына йөрәк йырдарыңдың хаклап калыр ысын гомерең. Табынма һин төрле атайдарга, булган сакта әсәң үз йөрәң. Әйтсе миңә, күпме минем гомерем, күпме минем бұл дөньяла шатлыктарым күререм, күпме шатлыктарым күререм. Кәкүк, ниңә улай үҙең һаран, бер-ике Дағырап, қысқырырға тапмайһыңмы? Бір-ай күз дағырап, қысқырырға тапмайһыңмы? Бір-ай күз bir hende ömerde var şatlığın, var kaygın tatıp gitem. Bal yerden var şatlığın, var kaygın tatıp gitem. Bal yerden tatıp gitem. Bal yerden tatıp gitem. Bal yerden kakuk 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 kakuk. Тормыш бәйге, була шундай сақтар, ярылырдай була йөрәгең. Ир намыслы булһаң бұл бәйгелә, ярһымайда булмай күрәң. Намыслыға яшәү авырырак, халык һөйеп хәйлә белмәһәң. Кан тугандар хатта ситкә тибер, халык тыйып янып йелләнһәң. Һуң ни эшләйһең? Тешләреңде кысып атлыгаһың акбудатыңда. Тик авызың тулы кан булһа ла, төкермәйһең дошман янында. Юанаһың олы өмет менән, бәйгелә бит халык еңәсәк. Унда ир намысы,
ат бәсе бар. Хакимы уның киләсәк. Бәлки кирләнеп бетермен мин. Янган өсөн яла ягылыр. Ялган хыйыр урын булмагыла, яласалар әле табылыр. Тик намысты данга алмаштырмам. Юк, алданмам мин даныма. Әгәр кәрәк булһа, халкым өсөн көрәшермен. Каләмемде манырмын каныма. Һәр нәмәне халкым зиһене менән, халкым күзе менән күрермен. Телем өсөн, илем өсөн кәрәк булһа, газиз гомеремде бирермен. Юк, тезләнмәм ялган алдында мин. Максатымдың иң алысын күрер күзем, һәм күземдә балкып яныр газиз намысым. Niden taşlayım taşkınayım Niden taşlayım Kışkınayın kayda kışlayım Kışkınayın kayda kışlayım Kiler konak Kilip ine tabın taralığaz Tik güden güdüp arğasta Bəxit üsün gene yaralığaz Tik güden güdüp arğasta Bəxit üsün gene yaralğaz Küte bilken derge humtu geldir
яшілікіне күтіп тұрмай шул. Юк шул оның туқтал қағы. Я өткенге yolun bırmay şul. Юк шул оның туқтал қағы. Я өткенге yolun bırmay şul. Yıllar boyu yırtar menen көңіл yuvatau. Бар өмірім менің инеділәу. Бар өмірім менің юғалтау. Бар өмірім менің инеділәу. Бар өмірім менің юғалтау. Бар өмірім менің юғалтау. Бар өмірім менің юғалтау. Ябайлык һәм ябай булырга тырышыу бар. Тәүгеһендә тормыш, һуңгыһында уның күләгәһе. Кояшты болыт капланымы, күләгә лә югала. Шагыйрь булып күренергә тырышыу мескенлек. Бәләкәйләнергә теләмәһәң, йөрәгеңә халыкты гыйдыр. Уның менән яшә. Әгәр дә минең балалык елдарым ватан һугышы елдарына туры килмәһә, мин шигырь дә яза башламаган булыр инем. Ватан һугышы минең йөрәктә иң тәрән эз калдырды. Әгәр дә мин әдәбият өсөн тыуһам, мине ватан һугышы тудырды. Атайымдың шул һугышка китеп һәлак булуы, әсәйемдең шул көндәрдә безнең менән үткәргән яңгыз тормышы. 3-4 көн ас ултырган көндәр, бөтә кешенең һугышты тоеп яшәүе минең бәләкәй генә йөрәгемә иң зур тормыш булып инде. Бер төн ине, бына хәтерләйем. Айда сыккан тауҙар артынан төн дә аяҙ. Күктә һирәк кенә йөҙөп йөрөй аҡһыл болоттар. Төнө ямлы, рәхәтләнәм бына. Яратам мин шундай төндәрҙе. Бер нәмә юҡ. Тәрән тынлыҡ йөҙә. Йондоҙҙар ҙа инде серҙәше. Йыр тауышы килә теге яҡтан. Ҡыҙҙар, йәштәр унда уйнайҙар. Йөрәк тибә. Туҡта, типмә инде. Мин яратҡан унда бер ҡыҙ бар. Шул төндө мин уға яҙыу бирҙем. Ул ҡағыҙға былай яҙылды. Һөйәм һине, бына белдерәмен. Уртаҡлаш һине һөйөү тойғомдо. Һеҙ был хатты минең уҡығанда, мин бик күптән үлгән булырмын. Хаттар. Дүрт күҙ менән көткән кешеләрҙең күңел илсеһе. Кем һуң һеҙҙе башлап яҙҙы икән?
Үҙең генә Хоҙай белсен. Тик кемдер бит башлап яҙған хаттар. Бәлки туҙға, бәлки тирегә. Был асышҡа уҙған күп быуаттар. Хат ҡалған мәңге йөрөргә. Бөйөк булған тәүге хат яҙыусы яҙмаһа ла хатын ҡағыҙға. Бөйөк булған тәүге хат уҡыусы оло мәғәнә биргән ул туҙға. Туҙға яҙмағанды һөйләмәлә тигән һәм әйтемгә һүҙ әйләнгән. Туҙға яҙған һүҙҙәр сәпкә тейгән, йөрәктәргә йөрәк бәйләнгән. Ялҡау булһам да бик хат яҙырға, яратам мин хаттар алырға. Күҙем төбәп төрлө яҙыуҙарға, яңғыҙ ғына уйға ҡалырға. Алыҫ араларҙы яҡынайтып, күңелдәрҙе бәйләп күңелгә, шик шөбһәле ауыр хис уйҙарҙы әйләндерә улар еңелгә. Хаттарҙың да була төрлөләре, берәүҙәре ҡала ғүмергә. Кеше итһә һине ҡайһылары, ҡалдыралыр ҡайһы күмергә. Була шаяндары, етди эш хаттары, була һағышлыһы, наҙлыһы, була мәғәнәһеҙ һәм яттары, була ҡышлыһы һәм яҙлыһы. Антар әйтеп яҙған хаттар була, була хаттар йөрәк аһтары. Донъяларың хатта онотола, ней һыйҙырмай әҙәм хаттары. Тапшырылмай ҡалған хаттар була, яҙылмаған хаттар шикелле. Яндырылған хаттар була. Һүҙем яндырылған хаттар хаҡында. Хат башы һәм яҙ ҡаршылар менән Урал тауҙарындай сәләмдәр бәләкәйҙән минең йөрәгемә тылсымлы һүҙ булып кергәндәр. Ул хаттарҙы атай яҙа ине. Яҙа ине һуғыш ҡырынан. Ҡош телендәй ошо өскөл хаттар бөтә ине һәр саҡ йыр менән. Еңеп ҡайтырбыҙ тип дошмандарҙы яҙа ине һәр бер хатында. Ул хаттарҙы ярты һандыҡ итеп һаҡлай ине әсәй алтындай. Иҫтә әле, иҫтә ошо ҡалай һандыҡ. Уны асаң, атай һөйләшә. Алма еҫе унан аңҡып китә. Атай гүя алма өләшә. Уны асаң, килт-килт сәғәт тибә. Атайымдың тере йөрәге. Ярты төнгә саҡлы усҡа алып, тыңлай ине әсәй күрәһең. Иң ҡиммәте эйе хаттар ине. Хаттар, хаттар. Атай хаттары. Ғәрәпсә, латинса, яңғыса ла аҡ ҡағыҙға түккән аһтары. Ай аҫтында, усаҡ яҡтыһында уҡы әсәй алып ҡулына. Йоҡлап киткән сабыйҙарын һөйөп, илай ине аҙаҡ тын ғына. Бер хат бигерәк иҫтә. Ул ғәрәпсә, бик оло сер итеп яҙылған. Уны әсәй беҙгә уҡымағас, урлап алып ҡуйҙым һандыҡтан. Оҙаҡ йөрөттөм мин бик йәшереп, уҡытырмын тиеп ҡарттарҙан. Уның үҙ тарихы, үҙ яҙмышы. Айырмалы башҡа хаттарҙан. 1942 йыл. Апрель ине, һаман хәтерҙә. Әсәйемдәр ҡамыл яндыралар Байыҡ-ҡыуаҡ тигән бер ерҙә. Ерһеү әле һурыҡмаған, батҡыл, йырлай бары һабан турғайы. Атайҙан хат көтөп, мин почтаға сәғәт һайын барып урайым. Шул саҡ ҡапыл, телефондан хәбәр. Атай үҙе өндәшә. Корпашауҙа, фронтҡа үтеп бара. Атай менән һуңғы һөйләшеү. Саптым әсәйемә, Байыҡ-ҡыуаҡ. Ни булды һуң, улым? Әллә хат? Юҡ. Атайым үҙе. Ҡайҙа? Корпашауҙа, ҡайҙа ат? Беҙ ауылға торҙа сап.
Қаршы югіріше бүті ялан, бүті таудар, бүті батулар, қаршы югіре бар юруден бізге, тын қытыла юрек ярхудан. Атайым хуң, неметіні улым, орай менен әсәй югіре атлай. Яқын болға, сақыр тіні атай. Хәсті атайымдың үз тауышы. Бик асықмай ғызмытый, яқшы ұқы улым тый, инейіңе ярдам етіштей. Тағы неметей. Тәмәкі тартма улым тей, тағы. Кешелердің бақсағына түшмә тей. Әхин нетінің. Немецтарды еңіп қайтығыз. Берлиндің ең бүйік еріне, пажар харайының башына байрақ іліп қайтығыз тенім. Хантай, пажарнайда болдымы бейік ер. Еңәгіне шулай бейік ол. Ен фарманға сабып келевіндек сілсәуітке, почта йортына. Яғафар. Бұл хинме? Яғафар тим! Бик атайым үндәшмәне. Трубкағына торды асылынып, сайқалғандай елді. Әйнәйім сәсі тулған келіш, бірінсі қат. Үкіп иланы. Ай, илам. Атай ұлып кетті күн байышқа. Эшелондар көтіп тұрманы. Бізге бір хат менен кер хабыны келтіріп кетті әлләгін бірау. Шул хабындың ісіне яшеріп, атай қол сағаты алып еберген. Бұғыш бүтті, еңі өкіні келді. Біздің атай хаман қайтманы. Қайтқан емеш дейіп түшті көрдік. Өнді ол бары бір қайтманы. Аслық ені, сағатты гені қалды. Ол сағатты әсәй хатманы. Ол сағатты алып еліп қойды баш осына біздің ятқанда. Типті үйрек, кесен, түнін, таңдар атқанда. Әхалдаттар қайттылар. Қайы құлғыз, қайы аяқыз. Бейіштілер қаттаға саяқ менен тақ-тоқ келіп еңі ұтойында. Тик. Типті ата үйрегі. Тик үйрегі біздің үйректі. Типті үйрек. Біз атайғыз өсіп үйректі. Көрменің ағай атайымды. Көрменің бабай атайымды. Көрменің апай атайымды. Мұхлис апай. Осос апай. Көрменің езінай атайымды. Yok, көрменік. Қайтыр әлі, қайтыр, дейінілер. Тек көздері шеклейінілер. Тек көздері яшлейінілер. Өздері атай қайтмағанға қас ғайыплейінілер. Қайтыр әлі, қайтыр, дейінілер. Йондыздарын алып берділер. Бақсабызды хүріп берділер. Хыңар қолы менен хүйділер. Шәп кішейіні яғафар дейінілер. Хүйленілер. Бірге колхоз түдігендерін, комсомолға кіргендерін, партияға енгендерін, бірге ердер хүргендерін, ойын күлкілерін, мұнасипті өз харығы менен хайлап күлгендерін. Tahir бабайда, Хаммат бабайда, Ғафур бабайда, Хафиз бабайда. Ярты ауыл ирдер қайтманы. Қарлуғастай осып қайтқан хаттар елдар бұйы ятты хандықта. Илай инейдердің хуқырайды көздері. Әбейдер күтіп күмірейді.
Әсәйдәр әбей булды. Көтті. Тик атайлар қайтманы. Қарлуғастай осып қайтқан хаттар елдар бойы ятты андықта. Бұлды ауыр хүздер ишеткенді. Атайың ол қайла білмеген. Өтті қызыл ені шул. Менің қарғышым түшті деусілер де болды. Аталары қайтқан малайдар тоз қазай ұл хинің атайың деп үйрекке қуз алдылар. Ләкин біз өстік. Халдат малайлары. Күрші Шәріп ағай ұқытылсым, атайымдың досы. Ғалима апай ұқытылсым, вагон баштарында мені фүлерге алып кеттілер. Рахмат сіңе, Махмуд бабай. Өзің тұңып, бізді ұқыттың. Хаттарды азақ әсәйім, атайың өзі қайтмағас деп, янып тұрған мейіске ырғытты. Сағат холоның алышында. Бір гіне хат қалған. Не бар? Уйлау, алып кетіп барғанда, күтмегенде ұсыраштық біз. Елдар ұлғас бір таңда, хошы болайындан, хошы еклім, хошы бол менің бәхетім. Хош хаялам, хош үмітім, хош тәуге мұхаббетім. Көрішмәнік, үйләшмәнік, пойыз қозғалып кетті. Yürekке yakın tavaş, utlu kuzholib ketdim. Hoş bolaydan, hoş yeklim, hoş bul mening bexitim. Hoş yalam, hoş ümidim, hoş tavga muhabbetim. Koytmaz, qabatlanmaz, Tavşыңғынан қалды. Ғұмыргән дейін ұнытмамын, Қоғынырмын бұл таңды. Хошы болайдан, хошы еклім, Хошы бол менің бәхетім. Хошы
хуш үмітім, хуш тәуге мұхаббәтім. Бірінші республика кинотрилогияның ижади коллективі «Шағир күндәлігі» фильмі бойынса іште 2019 елдің адағында башланы. Режиссер Булат Юсупов, продюсер Леонид Филинов, сценарий авторы Гүлсәсәк Саламатова, композитор Ильшат Яхин. Пиар бүліктің етексігі Гүлнара Яруллина һәм фильмдің художество етексігі Таңсулпан Бабичевалар халық шағырына халық фильмі сақыру менен республика халқына һәм хөкүмәт етексілігіне мөрәжәғат иттілер. Ушы вақыт арауығында Башқұртыстан халқы бейік шағир турахында түшірләсәк фильмға өҙөлөшін индереп, финанс ярдам күрһәтте. Бұл башланығыз республика хөкүмәте тарафынан хуплау тапты һәм 2021 елда фильм төшерү өсөн ақса бүленде. Улы рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ. Олы рәхмәтебеҙҙе шулай уҡ Рәми Ғариповтың ижадын һәм яҙмышын мәңгеләштереүҙә тос өлөш индергәндәр эшҡыуарҙар Халит Айдар улы Яруллинға, Ринат Рафаил улы Хилажевҡа, Марсель Харис улы Юсуповҡа итәбеҙ. Рәхмәт һүҙҙәребеҙҙе Рәмзил Рафаил улы Ишсаринға, Вилдан Халидәр улы Яруллинға юллайбыҙ. Выражаем огромную благодарность генеральному директору общества с ограниченной ответственностью Кранашпан Ардашеру Ермамедовичу Курбаншу, генеральному директору открытого акционерного общества «Уральские камни» Хуснуддину Фахердиновичу Хасанову, генеральному директору акционерного общества «Уфимский завод микроэлектроники» Магнитрон Марату Альтафовичу Тимирову, главе администрации Октябрьского района городского округа город Уфа Сергею Николаевичу Плотникову. Шулай уҡ Янғантау санаторийының директоры Аҡбашев Альфред Рәшит улына. Һәм бүгенге концерттың сығымдарын үҙ өҫтөнә алған, шулай уҡ фильм төшөрөүгә аҡсалата ярҙам иткән Рәми Ғарипов исемендәге беренсе һанлы республика гимназияһын тамамлаусы Илнур Мәрвән улы Утарбаевҡа оло рәхмәттәребеҙҙе еткерәбеҙ. Беҙгә һәр саҡ ярҙам ҡулы һуҙған, фильмды төшөрөүгә тос өлөш индергән Илшат Азамат улы Тажетдиновҡа сикһеҙ рәхмәтебеҙ барып етһен. Һеҙ барығыҙ ҙа изге ғәмәлгә юл астығыҙ, бейек шағирға ижады аша үҙ халҡы менән ҡабат осрашыуҙы бүләк иттегеҙ. Иң бейек һүҙ әле әйтелмәгән. Иң бейек көн әле ул алда. Килер ул көн, килер ул ҙур байрам. Туй яһарбыҙ шаулап урамда. Һөйләшәләр әгәр туған телдә, телгә алыр улар мине лә. Сөнки мин киләсәк менән бергә, һаҡлап саптым телем һине лә. Ул туйға мин бәлки барып етмәм. Ярһыу атым янып йығылыр, тик минһеҙ ҙә. Тулы булыр ул туй, мин белмәгән дуҫтар йыйылыр. Һөйләшәләр әгәр туған телдә, телгә алар улар мине лә. Сөнки мин киләсәк менән бергә, һаҡлап саптым телем һине лә. Кисәбеҙ адағына ла яҡынлашты. Бөгөн беҙ ҡыҫҡа ғына ваҡыт арауығында республика халҡы алдында «Шағир көндәлеге» фильмы тураһында һүҙ алып барҙык. Һеҙҙең алдығыҙҙа ябай булмаған һынау тоттоҡ. Бөгөн беҙ Башҡортостан халҡы менән Рәми телендә аралаштык. Һәм беҙҙең менән тамаша ҡылған һәр кем, шағирҙың тыуыуына 90 йыл тулған тантаналы мәлдәрҙә киң экранға сығасаҡ шағир көндәлегенә үҙ өлөшөн индерҙе. Тамашала ҡатнаштылар Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең халыҡ артисы Хөрмәтулла Үтәшев, Башҡортостандың халыҡ артистары Фәрүәс Урманшин, Светлана Хакимова, Азат Йыһаншин,
Башкортостандың атқаданған артисі, республиканың Шайхзада Бабич исемендәге дәүләт яшьтәр премия лауреаты Рәмзил Сәлманов. Башкортостандың атқаданған артисі Гөлсем Бикбулатова. Башкортостандың атқаданған мәдәният хезмәткәрләре Захир Шәйхмәтов, Илнур Муллабаев. Эстрада йырсылары Зилә Лира, Ринат Фәттәхов, Нәркис Янтурин. Актриса Зәрия Муратова. Шагыйр көндәлеге фильмында Рәми Гарипов ролен башкарусы, Башкортостандың атқаданған артисі Артур Кунакбаев. Студент Рәми ролен башкарусы Арслан Кырымсурин. Студент Рәми ролен башкарусы Линар Байытов. Надя Гарипова ролен башкарусы Елена Пухова. Каруан Харай фольклор эстрада төркеме. Дәрвишхан рок төркеме, солисттары республика һәм халыкара йыр бәйгеләре лауреаттары Ян Лира, Ринат Зарипов. Бүгінгі ябай булмаган заманда концертты карарга Салават районынан делегация һәм Рәми Гарипов исемендәге беренче ханлы интернат гимназия укучылары килде. Кисәне алып бардылар. Башкортостандың атқаданған артисі Илгиз Миңләхмәтов. Милли яшьтәр театр актрисаһы Лилия Искужина. Кисәнең сценарий авторы, республиканың Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Гөлсәсәк Саламатова. Режиссеры Башкортостандың һәм Рәсәйдән халык артисы, республиканың Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Таңсулпан Бабичева. Шагыйр көндәлеге фильмының режиссеры Башкортостан Республикаһының атқаданған сәнгать эшмәкәре, республиканың Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Булат Йосупов. Күн һезгә теләйем, күңелле нурымны бирәйем. Биргәнде халыгыз, шатланыгыз, тартыгыз, хәерле булһын безнең уйдар, бәхетле яшәһен күршеләр. Сәскә булып атһын һәрбер бала дөньяга, Yer şarı heybətdir, tuğtamağın yer yüzünə bitir sirvələr. Əydəqin xalqın birgə yayılayıb, akılımızı birikdir, toplayıb, taplayıb xavrulğarda qarşılarıb, bizə qərəb bir divarı ışanıb. Üzün bileyim, elimde yurdumda bileyim. Kanalı kahretli yüreğim, dertleyim. Bildikile var, güzellikimde bu havardır. Eğer birbirine bule giden muhabbettir. Yer şarı eğlenme, tutamağın yer yüzüne biter zirveler. Eydeyi yılayıp berge halkın, akılımızı biriktir, toplayıp tabayı kavrularga karşılarım. Birge kerem bir divarı ışanım.
рәхмәт. Кадерле достар, ошоның менән безнең очрашу адагына якынлашты. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Киләһе очрашканнарга тиклем. Һау булыгыз.